Hello, friends, it's Florian Stollmayer. This is here the Vogel Jakob, the Birdman of the Oktoberfest. He can make all kinds of bird sounds with his pipe. He also sells those. Let's listen a little bit. Gehst du da her, druckst das am Gaumen hinauf, so. Right now he explains how to whistle with a pipe. Da vorn deine Membrane, das Häuterl, das darfst du nicht zumachen. Weil wenn du das auch so zudeckst mit deinem Fläschel, druckst hin, blasst hin, machst du so, beng, haust den Ton nach hinten aus, verstehst du, hat die Unterhosen ein Loch, die kannst du wegschmeißen. Gell? Gescheite Unterhosen kosten 25 Euro. Ja. Gell? Außer die heutigen, die haben bloß noch ein Schnürl zwischen die Arschbacken, gell, die sind natürlich wesentlich billiger. Kannst du auch ein Schuhbandel hernehmen. Meine Alte hat mir so eine hingelegt, hat gesagt, nimm einmal so eine Schnürlhosen, gell, ich hab die angezogen, sag ich, du, wunderbar. Da zwickt nichts, da druckt nichts, das ist wunderbar, gell. Ja, du, sauber. Dann hat's einmal pressiert, verstehst, bin ich auf Toiletten gerannt, hab die Hosen runtergezogen, du. Aber das Schnürl noch zwischen die Arschbacken gehabt, da hat's sauber ausgeschaut. Ja, die sind gefährlich. Du musst halt mit allen wissen, mit was du mit denen umgehst. Genauso ist es mit dem Pfeiferl auch. Schau, weil wenn du das kaufst und legst das bloß hin auf deinen müden Waschlappen und druckst das nicht am Gaumen auf, tust hin, blasst hin, machst so, haust dir den Scheißdreck aus der Fossen aus, der fliegt in den Dreck, da hat der Hund geschissen, darfst nimmer mehr ins Bein nehmen, kriegst Maul und Klauen, sag ich, schau her. Da war gestern noch einer da, der hat fünf Maß gehabt, gell? Hat er gleich seine 10 stehen lassen, hat einen Affen gehabt und einen Vogel. Ich hab mir was gedacht dabei. Hab da in das Gebiss ein Fläschel reingebaut, schau her, dann machst du das mal auf. Siehst das? Machst das mal auf, Fläschel raus. Und mit dem Zungenspitzel tust das du an den Gaumen hinauf, so. Da her. Da druckst das nauf. Dann geht's los, sagst du. Schule, Schuster, Schneider, Ziegenbock, schade, kannst du auch sagen, geht auch. Dann machst du Amsel. Eine blöde Amsel, vielleicht Nachbarin. Eine Meise, gell? Eine Meise, ja, jeder hat's, bloß hören muss das. Gefährlich ist, wenn du nicht hörst, bei den meisten hörst du das nicht, da ist es nicht gefährlich nachher, gell? Machst du so. Ein Bauernvogel, ein Landvogel, bevor sie ihm das Gnack angedreht haben, schlagt er drin bei den Knödel und bei der Sauce, macht er so. Ne? Ein sauer Facke, wenn du am Schwänzel ziehst, macht er so. Ein Gams, wenn du auf die Berg bist, ein Gams pfeift auch, die machen so. Ein Pferdl, ein Ross, da brauchst nicht misten, stinken tut's nicht, ist wunderbar. Macht das so. Bitte her. Ein Fünfer. Kannst du ein Spezial haben. Spezial kostet ein Fünfer. Oder zwei normale, aber da musst du mir da bleiben, die halten nicht so lang. Zwei normale auch ein Fünfer. Spezial, oder? Hello again, it's Florian Stollmayer. I really hope you have enjoyed my video about the Vogelpfeifer or Vogel Jakob from the original Oktoberfest in Munich, Germany. Since over 30 years now, Horst and his son Tobias Berger from Zorneding near Munich run the Vogelpfeifer booths on the original Oktoberfest in Munich, Germany. They entertain the people with different bird and horse noises which they produce with their pipes. Between they tell some typical Bavarian jokes. You can buy the handmade pipes directly from their booth at the Oktoberfest in Munich. If you need more information on the original Oktoberfest in Munich, Germany, which is the biggest beer fest in the world, I would like to refer you to my book, Florian Stollmayer's Quick Guide to the Oktoberfest, available on Amazon.com as paperback or ebook. So long, friends, or as we say here in Bavaria, Servus und auf Wiedersehen. S Dirndl is wunderschön, ich muss aufrichtig sagen, im ganzen Land Tirol gfallt mir keini so wohl. Aber en Tannholz, das mir der Bub liebt, und zwingsch der Schönheit fast an jeden Krieg. Aber en Tannholz, das mir der Bub liebt, und zwingsch der Schönheit fast an jeden Krieg. Wann's Dirndl sauber is und hat sich's dara gschmiss, wann ihr der Harnasch gfallt und hat sich's dara gstellt, wann's Kleid a Böll net hat und tut mir echt gut gfallen, wann's mir die Trei verspricht, oft lass mer's schnallen. Wann's Kleid a Böll net hat und tut mir echt gut gfallen, wann's mir die Trei verspricht, oft lass mer's schnallen. S Dirndl is wunderschee, i muss aufrichtig sagen, im ganzen Land Tirol gfallt mir koani so woi. Aber en Tannholz, das mer a Bummerlied und zwingt die Schönheit fast an jeden Krieg. Aber en Tannholz, das mer a Bummerlied und zwingt die Schönheit fast an jeden Krieg. Wann's Dirndl sauber is und hot sich's darisch mies, wann ihr der Harnasch gfallt und hot sich's darisch gstalt, wann's Kleid a Belt net hot und tut mir's echt gut gfallen, wann's mir die Trei verspricht, oft lass mer's schnallen. Wann's Kleid a Belt net hot und tut mir's echt gut gfallen, wann's mir die Trei verspricht, oft lass mer's schnallen.